Des milliers de Géorgiens sont descendus dans les rues de Tbilissi ce lundi pour protester contre le résultat des élections législatives de samedi. Celles-ci ont été remportées par le parti pro-russe au pouvoir Rêve Géorgien, même si les accusations de fraude et d'irrégularité se multiplient. La présidente géorgienne Salomé Zourabichvili a elle-même rejeté les résultats, les qualifiant d'illégitimes. Les manifestants ont bloqué les principaux axes routiers de la capitale géorgienne et défié la forte présence policière. Les partis politiques d'opposition qui ont participé à la manifestation affirment que les élections législatives ont été truquées. L'Union européenne a exhorté les autorités géorgiennes à enquêter rapidement, de manière transparente et indépendante, sur les irrégularités signalées lors du scrutin.